Ore olarrabal lang le dukuya naa olapa le ong'uan. Hoo neyieu duo aning penyo neton penyo neton ebaya entawuo aning eji iterua ayieu newosh orpasha anaa oshiake. Oltaani taa ele lole sakat. Olejo dii ake olee mintoki anya osioki. Totona amu etabautua irkulikae. Mintoki mintoki kenya aiko enkalem katitin are. Iyieu natii keji ake makwet are. Eji ore ena nikijo hoo naa empalai natupukuo amu kajo kituening kulo Maasai ooltung'anak oiguana enaiko pee emut intae nemut mpaka eishoi inyi nalotu tesiadi. Amu meitoki mitoki aaku ole nkop nimiaku kulo ropiyiani nimiakuku ile nkitoria. Ekitoning'o ina kimaasai? Peitamanari erikore toonkang'itie ake. Naa ka ing'oru iyiok apa kata natoishote tenakop. Naatomonoki doi apa ntae ishosho. Eji metaa kepuku ake olorika tenaang nejing enkae neshukokino enkae neshukokino enkae neitamanari olorika anaa enkileleo toonkang'itie are. Neitamanari enkitoria neitamanari nkishu, neitamanari pooki toki. Ata duo kweli tinikitayieutwa sii kuna, oyie kelo kenya ake mpaka niure nabo. Ai, yiolo ajo ore sinye ormen naa kelo ake duo ometabaiki musho. Ore iyie amu ime enenkai enkiguana, amu ena taata naji eeta enikijo, enyeita olosho le papa o yieyioo, amu etumuta duo enchore irmokoyoti.